umhlambi wakho. Omalusi, umalusi, owalusa umhlambi wakho. Omalusi, umalusi, owalusa umhlambi wakho. Usithembisile thina, uthi uyosivikela engozini zozibona. Yebo, uyakusigcina. Libananga. Ri to ma fere ko na papa to le mo. Amen. Hallelujah. Amen. Okay, Roma chapter 1 verse 16. Roma 1 verse 16. Ngauri tinatani nichiamba mafhungo maḓifha a Kristo. Ngauri one ndi maanḓa a Mudzimu a u tshidza vhoṱhe vha tendaho. O thoma kha Vhayuda, zwino o ya kha Vhagerika. Amen. That is 17. 17. Ngauri kha enea mafhungo hu dzumbululwa u lugisa ha Mudzimu hune ha bva u tendani ha isa u tendani. Amen. Matthew chapter 4 verse 23. Matthew 4 verse 23. 4 verse 23. Yesu a tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea, a funza zwikoloni zwavho, a ḓivhadza mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu, a fhodza malwadze oṱhe na maṱungu oṱhe kha vhathu. Young 9 verse 35. Matthew 9 9 verse 35. 35. 9 verse 35. 35. Ndo ḓa u luṱanya 9. Matthew 9. Matthew 9 verse 35. Huno Yesu a tshimbila a ya miḓini yoṱhe na miḓanani, a funza zwikoloni, a huwelela mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu, a fhodza malwadze oṱhe na maṱungu oṱhe vhathuni. Hari a tshi vhona mavhuthu a khathutshela mbilu, ngauri vho vha vho neta vho balangana sa nngu dzi si na mulisa. Amen. Kha gumaneko a ri fhedzisela kha nzumbululo 14 verse 6. Nzumbululo 14 verse 6. 14 verse 6. Nda vhona muruṅwa a tshi fhufha a buḓekanya ḽiṱaḓulu e na mafhungo maḓifha a ndalama ya lini na lini, a uya u kwengweledza vho dzulaho shangoni, kha tshaka na khoro na ndimi na mbeu dzoṱhe. Hallelujah. Amen. Khou livhuwa vhalwa ipfi ḽa Mudzimu. Hafha kha vhoriṋe vha ivangeli u bva nga matsheloni nga mulayo wa hone nga matsheloni ḽa 6 hu na Sunday school ya vhana vhaṱukuṱuku. I tshi ḓa nga past 7 hu na tshumelo ya Sunday school ya vhathu vhahulwane vhoṱhe ine vhanzhi vha khou i lusa nga u lenga. Hafha kha Bible ri tshi ḓa kha 9 o'clock hu na tshumelo ine ya khou dzhenisa mivhili kha nthihi. Ende heyi Sunday school ya vhoriṋe iyi ndi yone evangeli yeneyi. Na Bible teaching ne ibva matsheloni ndi yone evangeli. Amen. A tshi tou zwavhuḓi tshithu tshi. Hallelujah. Kha vha lugise mitshini yavho. Mitshini i khou ita zwavhuḓi. Kha vha Hallelujah. Ndo na zwi ita. Yo tenda. Vha vhona zwino hafha kha Sunday school ro vha ri tshi humbula zwo vhathu vhoṱhe zamani nga nungo dzaṋu dzoṱhe ni wane Sunday school iyi. Ndi yone pfundedzelo yo fanela u vha tshimbili vha khou ya Mudzimuni. Hezwi ni khou ḓa ni tshi wana dzi tshumelo, tshumelo hedzi Ndi dzo tou fara mimuya ndi kone u ḓivha Mudzimu. Mara ngudo ya u tshimbila lwendo ndi Sunday school and Bible teaching. Amen. Zwino hafha ndi musi Yesu a tshi khou tshumaela. Ndi tshi khou thoma nga muṱhannga na Paulo ndi gwalagwala ḽone ḽi khumutsha muvhulayi wa vhatendi munna wa si na tshilidzi wa tshi shumela Mudzimu nga maanḓa awe. Hezwi a tshi huvhadza ndi hone a tshi khou ita mulayo wa Mudzimu ngauri kha mushe wo zwo vha zwo tendelwa zwo ri ni kanḓana nga matombo tshithu hetsho arali muthu a sa pfi zwa mulayo u kanḓana nga matombo. Zwino Paulo wa khou gidimedzana na vhathu murahu mara ngauri Mudzimu ndi Mudzimu muthu a huna muthu a re nga nṱha ha Mudzimu. Mudzimu u funa na mavia vhathu na vhaloi wa vha funa. Amen. Amen. Vhene vho no khou gada dziphele vhusiku vha vha ṱoḓa uri vha ḓe vha gade ipfi ḽa Mudzimu washu vha gidimise ivangeli. Amen. Zwino a vhone mafhungo livhana na muṱhannga uyo Paulo o vha muṱhannga o funzeaho thanyaho Mudzimu a zwi vhona uri hoyu ndi nga mu shumisa uyu ndi ḓo kuvhanganya vhathu vhanzhi a mu fara a tshi khou dzhena Damaseko. Zwino o no vha mutshumaeli o no vha muambi wa mafhungo maḓifha hani anga wa vha khou a zonda ivangeli kanzhi i funa vhane vha iwa nayo hezwi tshi lwa nayo ndiwe makoti wayo. Amen. Hezwi tshi lwa nayo ndiwe ndiwe makoti ena ḓo vhingwa wa ḓa wa ḓa wa tshumela ivangeli. Amen. O no i wana zwino o no farwa nga Mudzimu o no fhodzwa na malwadze zwino o gidimisa ivangeli a tshi ya miḓini na miḓanani a weli Roma wa a dzhena Roma. Amen. Hangei kha Judea ho vha khou vhuswa nga Vharoma. Amen. Ende ra tshumelo dza Vharoma sa muthu muthu a tshi u tshumedza malungu zwa tshi konḓa. Amen. Zwa tshi konḓa u swika u ambe iwe u kafuri u khou vhudza ḽihulu nga Mudzimu u mu ḓivhela kha Mudzimu. Amen. Zwino Majuda vha tshi ḓivhela kha Mudzimu kha Vharoma vha ri nga nṱha hawe. Mara a tshi swika a thoma vha sumbedza uri ene a si na ndavha na zwino tshiimo tshawe tshi ngafhani. Amen. A si na ndavha, a tsha ṱhompha tshiimo tshawe na vhuvhusi ha vha na ndavha nawo. U na mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu, mafhungo ane a fhira Maroma nga maanḓa. Amen. Vharoma vha mafhasi, Mudzimu nga nṱha. Amen. A ri he vhanna, he Vharoma, he vhanna na vhasadzi, na thi na ṱori na ivangeli. Ngauri yone ndi maanḓa a Mudzimu a u tshidza vhoṱhe vha tendaho. O thoma kha Vhajuda hangei, not kha vhaeni vha Roma. O thoma kha Vhajuda ya kha Vhagrika, na musi ri khou a ḓisa kha Yosi. Amen. O vhona wa vhona zwo ndi maanḓa a Mudzimu. Ngauri u nga si ambe tshine wa tshi ḓivha. Tshine wa si tshi ḓivhe. Hezwi ni tshi vhona muthu a tshi khou tshumela ivangeli, u tshumela ivangeli ya ṱangana nayo. U tshumela tshine a tshi ḓivha. Amen. O vha khou tshumela tshi ḓivha. Vharoma, Vharoma, na thina ṱori na ivangeli. Hazwi hezwi tshi pfi mafhungo maḓifha. Kha thoma ndo ṱanzila zwavhuḓi. Mafhungo maḓifha ndi mafhungo nga Jesu. A si maṅwalo. Arali wa amba maṅwalo ayo u sa ngi Jesu, a wo khou amba ivangeli. A wo khou amba ivangeli. Ivangeli ndi Jesu. Ndi mafhungo maḓifha a no amba nga Jesu. Wa vha wa thoma mafhungo maḓifha zwa uri Jesu o funa u dzhena vhukati ha. A kona u laya vhuṱolo vhukati ha ipfi ḽawe. Hezwi ipfi ḽawe tshi khou amba tshi dzhenela tshi poswa fhaḽa tshi poswa fhaḽa. A hune a poswa hone u laya vhuṱolo, a poswa ngei a laya vhuṱolo. U ita zwine dzimbilu dza vhathu dza funa zwone. Zwino ivangeli ivangeli hu khou ambiwa mafhungo nga Jesu. Amen. U khou amba thina ṱoni na mafhungo nga Jesu kha vheni vha Roma. Nahone sa muḓivhi na musi to muḓisa. Amen. A tshi afha dzi kha 17. U khou amba kha 17. Mafhungo a ṱaḓulu. 17. Vha fhira. Ngauri kha enea mafhungo hu dzumbuluwa u lugisa ha Mudzimu, hune ha bva vhutendani ha isa vhutendani. Vhunga ho ṅwaliwa ha pfi, O lugaho u ḓo tshila zwi tshi bva vhutendani. Amen. O vha khou vha vhudza nga munna une a vha makheniki. Munna ane a vha makheniki. Ri ḓa hafha ni zwikirepe. Ri tshi swika hafho ro ḓo ṱangana nae Jesu, ri vho ḓo amba vhuṱanzi ngae nga zwe a ita. Amen. A ni pfa kha ino mafhungo haya, kha iyo ivangeli hu dzumbuluwa u lugisa ha Mudzimu. Hune ha bva lutendani ha isa lutendani. Vhathu kha hayo mafhungo haya a ivangeli, tshipfi ivangeli hu dzumbuluwa u lugisa. Amen. Hu dzumbuluwa u itani? U lugisa havha vha songo lugaho. Ndi uri ivangeli ndi mekhaniki wa vhathu o ḓoliswaho. Ni a zwi ḓivha zwa uri Mudzimu ene Jesu wa Nazareta o mu ḓolisa Muya Mukhethwa nga maanḓa, a enda a tshi kona, a tshi fhodza vhoṱhe vhe Saṱhana vha vha kandeledza. U khou vha vhudza zwi ndi Petro nga ngei Kesaria. Uri ni a zwi ḓivha vhe inwi vha Kesaria zwa uri Mudzimu wa ṱaḓulu ṱaḓulu o ḓolisa Jesu nga Muya Mukhethwa nga maanḓa. Amen. Hayo maanḓa ndi yone mechanic. And a vhelwa vhathu vhoṱhe nga hune vha funa ngaho. Na vhathu vha Mudzimu ita zwiṅwe zwithu. Hezwi a tshi fhodza hu nga vhathu noṱhe ni kha fema mathina. Mara ri tshentshani u fema kha vha feme ni sale ni tshi fema. A ri tshentshani. A ri feme ri tshi tshentshani kha vha feme ndi feme. Na vha ri kha vha ime ndi feme a ri tingo ralo. Muya wa Mudzimu wo ḓala hoṱhe vha sokou huma muya une vha funa vhone vhaṋe nga tshikhathi tshavho kana vha ima vha fara ndiko vhe zwo luga vhathu vha vha vula vha ndi wo fhiwa free muya wo fulema vha sokou ṱhoḓa vhane vha funa ngawo. Amen. Arali tshi khou amba nga ivangeli, arali na vhane vha khou tenda hafha khamusi vha 20 ivangeli vha tshi i tenda vha ḓo lugiswa kha zwine vha khou zwe vha tshinyala khazwo. Amen. Vha ḓo lugiswa nga haya maanḓa kha zwe vha tshinyala khazwo. Nga hafha no hula vhaṅwe vha 20 nga hafha arali vha tshi khou tenda ivangeli vha ḓo lugiswa vha 20 kha zwe vha tshinyala khazwo. U tsumbuliwa u lugisa ha Mudzimu hune ha vha u tendani ha isa u tendani. Hezwo tshi tenda khou ṱanganedza, hezwo tshi tenda khou ṱanganedza. U tenda ndi tshanḓa tsho dzhia zwi re tshanḓani tsha Mudzimu. Amen. U tshi pfi u tenda u khou dzhia zwi re tshanḓani tsha Mudzimu. Arali tshi tshumela riṋe vha ivangeli ri a zwi ḓivha zwo uri Jesu vha muamba u a swika. A vhuya a swika vhukati hashu ndi mulayo vhuṱolo. Vhone uri vha wane tshine vha khou tshilila vha songo vhewa tshanḓa. Vha tou tenda fhedzi mafhungo a no khou bva afha vha dzhia nga lutendo. Tshetsho tshe vha tshi dzhia vha ḓo ḓipfa zwo u tou na vhushanduka. U tou na vhushanduka. Vha tshi vha tshi mazwifhi vha fona muthu uri hai hai mukristo a swika. Amen. Shango shango tswa vha tshi hai hai tsha muṅwe tshi tou lima. Amen. U khou lugiswa nga ngomu fhethu hune iwe wa si kone u swika. A huna dokotela no kona u swika mbiluni. A huna dogman mushonga wo no kona u swika mbiluni. Vha lafha malafha kha dzi control dza Mudzimu kha dzi mvalo madokotela vha swika. Amen. Hu ṱoḓea muṅwe wa ḓoliswa. Amen. Na kha dzi phodzo musi no kuvhangana so ane a funa u fhola musi mafhungo maḓifha a tshi khou ambiwa to tenda uri ndi khou tenda. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi ri phodzo kheo uri na ṋewa ndi a dzhia na ṋewa ndi a dzhia. O ṱoḓa ṅwana tsini na ṋewa hanefha zwino afha vha ri khou vhesa ṅwana o vhona ṅwana a khou gidima ṅwana a khou gidima ngafha hoyo ṅwana a khou gidima so u khou ṱoḓa muthu ane a mu dzhia nga lutendo ngauri ṅwana ndi Jesu u nga ndo bebwa muthuni. Hoyu ṅwana ndi a vhonala afho vhathu vha tshi khou rabela vha mu vhona afho a si ndi ṅwana no khou ṱoḓa muthu ane a mu dzhia mashudu mavhi kha tshivhidzo arali ṅwana a humela ṱaḓulu ni songo mu dzhia ngeno wo ḓela ene uri u mu wane hoyu Jesu wa mu wana wa mu dzhia na mukegulu wa kha vhaḽa vhe vha mu vhona vho dzula fha vha vhona ṅwana a tshi pfuka tshivhidzo vha sa ḓivhe uri ṅwana ndi ṅwana ḓo no tshila phanḓa vhathu vha mu sedza vha vhona zwi hey mara a si wa fhano hezwi vha tshi khou hezwi a tshi vhuya so ipfi ḽa ḓa ḽa ri arali wa sa mu dzhia o ṱuwa vha bva vha vha tshi gidima vha gidima vha mupodza vha vha ri mupei vha ri u bebwa nga u swa ro to thivha vha tshi vhori ndi khou amba Mudzimuni a themba tshiṅwe tshithu ndo ngo ṱuwa nahone ndi songo gwela ndi songo gwela ngei themboni nda dzula hone ndi vhuya luvhimbi ha hashu hafha mavuni avho ndi thembo dzula muṱavha vhono bva nna vha Mudzimu uri vhono humbudzwa tsha kale ngauri ri bva Mudzimuni roṱhe hezwo zwipfi mbebo ya muswa Mudzimu u khou bebwa muthu hezwo a tshi bebwa muthu u a zwi ḓivha dza hayani zwi zwi fana na ṅwana wa aluwa a si na mme aluwa a si na mme a vhuya vha muṱhannga muhulwane hapfi ni muḓuvhevu nyana ṋamusi wa khou a tshi khou ṱoḓa miyawe maḓuvha kha vhutshilo vha sa vha vhoni a pfi ṋamusi nyana wa khou ḓa nga thela ḓo kwa vhuswika ha ha wa ḓivha zwi tshu tshi vha nga muna nṱha na tshiima ngei tshilalo sa na musi na tshiima ngei wa ḓo ḓa vhulugisa wa kha tshivhumbo ḓi vha ḓo ḓa u shumisana ndi mutswuku ndi mutswu ndi mulapfu ndi mupfufhi o ḓa miyawe muthu. Amen. Ho bebwa nga uswa ndi zwenezwo roṱhe ri bva Mudzimuni ro ḓa ro dzhielwa dzanga ḽa vhutshilo vhu sa fheli. Amen. Ro ḓa ro bviswa ho bviswa Jesu kha riṋe ngei shangoni. Jesu o bviswa kha riṋe ra wela kha Sathane. Sathane a dzhia platform ya dzimbiluni a zwa kha khulunoni ya mbilu a i drive a i vhusa a i control. Amen. Roṱhe to lemuwa a no no ṱoḓa wa mukristo haro to lemuwa roṱhe uri muthata sathana wa mukona mu ḓivha nga ipfi ḽa mudzimu ni tshi vhona dzela ngori ipfi ḽa mudzimu ndi tochi ni swika mbiluni ḽa ri da ḽa ri vhona ḓo vhona mazwifho dzula nda ḓo vhona u tswa khou u ḓo hudza u ṱonga vhufhelo khou mishonga khe ḓo tou vhona ḓo tou vhona mudzimu zwoṱhe zwa ipfi ḽa mudzimu ḽa vhona tshilafho wa kona u zwi ḓivha zwone ngori vhathu vha khou dzula shangoni vha sa ḓivhi zwone na satana tshipfi satana vha khamba muloi fhedzi na na muṅwe muthu no vhulaya mathina muthu kamba o tou pha nga tshiṱafu tsha sathane mbilu wa kona u zwi vhona zwi wa kona u zwi sabaladza muṅwe na wa lwa nazwo mudzimu nthuse baba nthusa ndi bvise hezwi nthusa ndi bvise hezwi nthusa ndi bvise hezwi hezwo zwi tshi khou bva jesu bva u ya fhethu muthu a tshi vho bebwa nga muthuni zwakale zwi a fhela a re kha kristo ndi tshivhumbwa tshiswa na vha vhona arali tshi to amba vhukuma muthu ane a ḓivha vhuhuli u ḓavhaḓavha u tshi bva kha wo ḓi pfa male timini ndi khou tou vha ita zwivhalo ḓo vhona tshithu tshine nda ḓela natsho Vhona vha pfa munamba zwiṅwe zwithu vha vho munamba zwiṅwe ndo munamedza from Shayandima ndo munamedza tsha hafhaḽa phosoni ya Vuwani ndi sola kubva Vuwani vha ita nani a ri no swika ḽiṅwe ḓuvha vhafunzi ndi kune nda ḓo ḓipfutshesa vhangeli goloi ndi tshi khou tshumela wo munna ri vhafunzi nda u swika nda lala na ḽiṅwe lisadzi mani vhone wo musadzi nda lala nda lala a tonga ha tonga u phula tshikoṱikoṱi tsha khovhe tshinuka hezwo zwithu na na zwithu zwiḽa miṅwedzi ndi sala na musadzi wanga mulandu wa muṅwe khovhe nda ri nawo Amen. A tshi khou fanela u vhudza zwone vheni vha maswole ni khomboni badi vho ni gidima vhasadzi vhoṱhe avha mara dza ni pandela ni ḓo vala maphamba a zwino. Amen. Ivangeli ndi maanḓa a Mudzimu a u tshidza vhathu vha tendaho. A ri nga ṱoni ngayo uri yo ri bvisa muṅwe ya ri sa ḓu ya ri lamulela malwadzeni ya ri sa vhutshiloni ya ri lamulela kha dzinndwa na dzikhani u ḓihudza ya ri bvisa ra vha zwivhumbwa zwiswa. A tshi vha amba nga ivangeli ya tshentsha. Hapa sikekenyawo imandane mtima imandane mtima bali bathiya bobane hapa kusemnyango wasezulwini inunamba lwatatu bapfa apha basithela tatu bapfa basithela bapfa basithela sikuphelekelosi hamba mzalwane hamba mzalwane sokuthola phambili a ri na doubt nga vhathu vhane vha bva afha vho tenda hai ngori a ri mambeleni ḓo ḓo oya hayani ngauri hafha no tshaiwa tshithu tshithu tshi a tshaiwa tsha wela thungo a tshi dzheni na khoro afho tshi bva afho tshi dzhena afho tshi vhuisela nnḓa nga tsho lindela arali tshi tshi funa ndo bva natsho a sa tshi funi tsho ima ningei tshi bva nga mari get out get out tsha ṱuwa tsho amen ngori ndi maanḓa u tshidza vhatendaho kha ri Mateo chapter 4 kha ri dzhia hafha kha 9 ndi fhedzisa Hallelujah. Matthew chapter 9, verse 35. Mateo 9, Verse 35. 9 verse 35. 35. Huno Yesu a tshimbila a ya miḓini yoṱhe na miḓanani, a funza zwikoloni, a huwelela mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu, a fhodza malwadze oṱhe na maṱungu oṱhe. Hone mulomo ri engea ri engea luvhimbi ngei i tshi khou bva bva ngei i tshi khou ṱasulwa dzingoho dzi khou ṱasulwa dzi tshi poswa kha vhathu ha ḓa vhafunzi vha rona vho masokona vhe vhafunzi ndi khou tou vha humbela mani vhathu vhone vha tende ḓuvha tshi vha ḓa ngei tshivhidzo nda zwi a fana nga dzo luga zwi mara zwi a fanana ngauri arali tshi swika ngei tshango dzingoho dzashu vhaṅwe vha dzi funa ngauri nṋe ri swika hafha kha zwa mudzimu hafho ri bve tsha u fana u tshila ngauri hetsho sa ri vhona hone ḽa u ḓivha ḽa u ḓivha ndi amba ro to ralo ivangeli ya mudzimu vhe vha kale vha tshumela vha fa vho tenda vha fa vha tshi fhowa kha zwifhambano vha fa vha tshi kandwa nga matombo vha tshi khou amba ngoho ya mudzimu vha tshi pikusela vhathu vhane vha tenda vha i dzhia vha vha fa nayo vhasadzi vha i dzhia vha vha sola mulilo hafha vho vhuya vha ṱha matanda vha fhira ṱani jesu vha vha sola mulilo hafha matanda mutshila tshi khou duga mulilo tshi khou swa mapfura tshi khou roga thuko mnyango ri a ṅwananga ni khou tou funga ndo nga mulilo wa jesu a ri mawe kha vha dzhie ṅwana vha ṱuwe nanga ku fele kunyingana vha tshi khou kuti muya u songo punya ka tshanḓani tsha mudzimu u landula nga last minute u ḓo fana na muhedeni wa vha khou faina u sa fini uri khona kona zwino ndi kona u konḓelela vhathu vha mudzimu na tshifhinga tsho swika ndi khou tshi vhona shango ḽo shanduka ḽone khone humbela mani vheni vha na wana ipfa ini imeleni mani na vha hone vha tendele zwino. Huna mukala muhulwane, huna mukala muhulwane. Vhe wana ivangeli nga maṱungu mahulwane, vha i ṱonza, vha i ṱonza iṱaḓulu, vha i ṱonza ya vhuya shangoni ya tsa, ya ḓa ya dzula ya dzika, vha takuwa vha thoma u shuma, vha i tshupedza Bulawayo ya gidima yoṱhe. Bulawayo vha pfuma Mazulu, vha tshi vhulaya Mandebele, ndi Mazulu vha vhulaya vha na muthu, mara vha i control nga dzithabelo ya funa iwe. Bulawayo ya ima ya tsela, Mudzimu a ri bvela nga nnḓa. Yo tshumela 1961, vha bva Bulawayo vha tsa from South Africa, from Venḓa vha vho dzhena nga Cape Town, vha thoma u tshumela. Vha vhuye 62 vha khou dzhena fhano Venḓa, vha khou thoma u tshumela Matsangi, ivangeli ya vhuṱolo ya maanḓa a Mudzimu. Vha tshi fhedza lwendo lwavho, ndi yo luimbo lwa khima maḓuvha anga a pfuka. Vho no fhedza tshumelo, vha nga tshitshena tshine ṱahedza Jehova fhungudza miṅwaha, maḓuvha anga a o rumela. Basi a vho ngo lovha muthu muhulu songo wa vhathu vha only 58 years, vha ḓo vho ralo se munna muhulwane wa muhaga, munna wa mushumo. Amen. Vha onesa vha muṱhodza sivhana, vha ri ndi a ṱuwa, nga ṱuwa. Amen. Heyi ivangeli heyi ndi maanḓa a Mudzimu. Ni songo ponyoka vhathu vha noṱhe vha na dzulapo vhanna vhashu na tou kunga nga zwifhinga zwa vhasadzi, dza ni bvisa lutendoni, dza ni posa nga nnḓa, na laṱa muya nga mulandu wa zwifhinga zwa vhasadzi, wa laṱa Mudzimu nga mulandu wa zwifhinga zwa vhanna. Vha kona, vha kona. Vhathu vha ralo ane a ṱoḓa tshena muvhuso wa Mudzimu ndi nndwa, tshena nga maanḓa na nga maanḓa. Amen. Nga takuwa khulevhete ya tshena shango. Verse 25. Verse 35. NHS. Verse 35. Huno Yesu a tshimbila a ya miḓini yoṱhe na miḓanani, a funza zwikoloni, a huwelela mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu. A funza zwikoloni zwavho na dzikerekeni dzavho, vha na dzikereke dzavho, mara ivangeli ya vhana u ḓala maṅwalo, mara ivangeli ya vhana, ivangeli ya si maṅwalo, ndi muya wa Mudzimu. Vha swika hafho ri tshi khou tshumela, wana vho vula dzifounu, vha khou dzhia maipfi a Mudzimu, wa humbula vho swika vha tshumela phanḓa a u enzeki na vha ri dzhia, vha swika vha i kopisa, vha ri vha ḓo tshumela, vha khou tshumela ivangeli isina tshigili ḽihwahwa fhedzi, ngori tshigili muya wa Mudzimu a si pfunzo yo funzwa hayo. Leka tshigili tshi tsha muya wa Mudzimu, thoma u bebedza huswa, wane vhukhethwa, wane maanḓa muya mukhethwa, tshumaela. Arali ḓivha khou zwi dzhia u ḓa Bible school, wa vhuya ḓo uya u ḽihwahwa, wa vhuya u ḽihwahwa. Amen. Evangeli ivangeli. Mandiri ngeni la kale remetora ngene mulomo ngene namusi ngene uya nga sa fheliho, vha ngo tshintsha tshithu. Vha ya vho i dzhia vha dzhenisa kha democracy, a i tendi, bvela nga thungo. Vha i dzhia vha ita ya tshikhuwa, a i tendi, bvela nga thungo. Vha i dzhia vha ita ya tshithu ya lushaka, a i tendi, bvela nga thungo. Ya nga tshaka dzoṱhe a i thaiwe, wa i thaya muṋe wa ḓo sokou zwi pfela. Nṋe ndi tshi tshumela tshino muvhuso a thi ṱoḓa ḓala khou nanga zwithu hezwi zwo khethulula vhathu, khou nanga zwithu zwo ima afho vha tonga tshi tantsa mufunzi u ita dzi fika fika ari ari tshumelo vhona na vhasadzi afho. Tshumelo Jesu na Jesu a tshidze vhathu, a si ndavha ya muthu, ndi ndavha ya Jesu. Vhana tshi muamba u ya vhuṱolo nga ngomu afho ndi nyana khulwana kana masiari. Ndavha ya tshifhambano, ri ya maso tshandoka tshifhambano, tshandoka tshifhambano kele Jesu. Vha vhona lutendo, vha ya muvhona a murahu hangei, vha vhona mwana ya tshukani mula tshifhambano ishiri Eli Eli amasatani mwana ya Mudzimu vha muamba vha bvelele. Maria ake afasumile nga thoma ri amba. Ri ya ivangeli vhashu vha dzhie vha kona. Kha vha ḓe ivangeli Tottenham.